Estudantes ensino secundário cristal retan formação jornalismo Rusi Rádio Comunidade Loriculian. Estudante na insanulu Rusi ensino secundário cristal retan formação Rusi Rádio Loriculian. Participante sira selecionado Rusi ensino secundário cristal no formação ne halau durante semana ida. Afa informação teoria se retan estágio e a Rádio Comunidade Loriculian durante fulan tolu di completa formação ne. Diretor Ensino Secundário Cristal, Rafael Sávio Hateten, Formação Rádio Difusão, Rusi Rádio Comunidade Loriculian, vai estudante Sira, atu aumenta Sira ne conhecimento com a serviço jornalista no princípio voluntarismo. Ami halo iniciativa e dane, atividade e dane, ami serviço muito com Rádio Loriku, nebe maka Rusi Rádio swastanya neba sira hakara kopera mutuk antau abazia ba aminia konkurransia neba maka ami halo hamutuk ku sirene ekipa halo aktividad dinane fas parte ekstra ninia neba maka programadu usibe insan edukativa kristalinia neba ami agradece ba sira neba maka pronto atau mai fo acompanha eduka fansa sira neve maka atu parpara ba abang bayu asai jornalista ida neve maka ba futuro neve madiak. Formando Rádio Comunidade Loriculian espera a fuen formação semana ida estudante sira bele iha conhecimento con a balalau rádio difusão. Matéria neve amet faba aling estudante sira ne maka halu con a ba jornalismo básico rádio difusão nian. Kuliah jurnalisme nian tapi halu ba parte rádio nian so tamrene materi nebe ameto ami kuliah kona ba hato kona ba introdusan rari komendari rasi ke Timor Leste nomos prosesu a misa ita halo servisu ita rari komendari nia esperu kataka durante semana ida sira bele aprende buat balos nia ba musi materi nebe ami fo tamba depois de formasaun semana ida ami mos iha kontinua santan kona ba ami fo spasu besira atu bele halo stajui ita radio durante fulan tolu. Formação Rádio Difusão durante semana idane, halau iha ensino secundário cristal, no implementa mos regra OMS ba estudante no professores sira iha areadores cristal. Fortunato Martins, Júlio de Jesus, Bartatelli.